langpi bordeka lang mili nirja klamalong ingdeng pli Karbi rong asar amay atum ningka nasek amay pi ke pamanpon. All Party Hill Leader Conference Dhansari Constituency Committee atum patirpi ponsi mass joining program amay ke pamanpon. Karbi ang longalong rialong Prime Minister Narendra Modi ke Vangjipura Mahamaya BJP Mandal Committee atum along maikang nipadopon. Abirta thanbang sonro singrongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pachiriklo kardom tane Pini Abirta non angton pen arjikta Arnam langpi bordeka lang mili nirja klamalong ingdeng pli Karbi rong asar amay atum ningka nasek amay pi ke pamanpon. Patumi jangmi po nipai ingkoy rahini bhomkuru arni Arnam langpi bordeka lang mili nirja klamalong ingdeng pli Karbi rong asar amay atum ningka nasek amay pi ke pamanpon. Bangso amay pi ajoy sing beya hin pensi mai chari ponlo lapen khor sing terang ahin pensi mai ke pha alam thei lapen aluhi pachini ponlo. Patumi bangso amay pi along aluhi sarpo aman pen kachetong dun lake Elvin Teron OSD Karbi Anglong Autonomous Council Dharmo Singh Teron KRAA mai phutiriti Ajit Rongpi dun mai phu KRAA tiriti amay Lipson Rongkhar Convener 24+ Rajesh Lekhe Beat Officer Deopani Jivon Be KCS Bidisar Jilina Katharpi KBA Chunbang atum chetong dun. Sai jai mek ateng pen ada por phai troxy apor song alama ingthur ponlo lapen por phai nerkep apor pen tire matum aphan kachikimo asai deng ponlo uthot por phai serkep apor armu chi jeng asai sitami alir alon pen paman ponlo lason si sayang deng ateng pen narlo por phai krehini apor malom pen rat amai pi tangcheng ponlo mayalong jasimet rong asar lapen basapi Mithang aman apeng lapen ajakong apu taxi chethan chimum ponlo. Lapen non apora hut eklai vet iping vet dopen kipaprang dun mate kachingrum henlo ilitun angbong akinang sot puhei hui apu thak kachetong dun aluhi sarpo tumpen chethan chimum pado ponlo. Lahlo nilitum Pini ladak jangmi inkorehini sorihni ra inkorehini arni ladak nilitum Pini Mekar mithur pen rat det pen nitung kasingrum nang labang galalo nilitum ladak arnam langpi ahawar dele nilitum la pusona program ke dengkali nilitum orkar benglong mate homosti inko da trok tan nilitum lason mane pregam prenga homosti an stamelas la puson rat chitopak a program mate rong asar pinkhat pinlar pen kachiton aputhak nilitum bangso me deng ponlo pen la bangso me nilitum kedeng pon abangke nilitum akemang jitu mekar mithur kachelang aphan rat det kachelang aphan nilitum akemang do TVDC mane Traditional Village Council ta soputa kemang ta nilitum do lapen ke rong rup chingsai bisar kindar lahai kado iphan sta nilitum la TVC Traditional Village Court la soputa nilitum son ne kemang do lapen ke nilitum labangso electoral roll kemang staminitum do electoral roll bangke sefares electoral alam thibang la ponlol je dalada Karbi Anglong kido 1949 pen aprang atum phansin nilitum accepted lason sinitum kachethan pondo la pen ke nilitum kachethan pondo Pini ladak chethan ponji tapuson je mekar mithur pen kachelang nai la pen ke Karbi aron man pen kachipi nai le he kado gya puthak staminitum chethan chimum poni labangso man pen kachethan poni bangela hlo pinso la pen arlo so la bangso ang thek pinso phan ke athike pohos siar bak po athike pinso la pen arlo so ang thek bi ka arlo so dum hatin tum jarong ason je ri so ason sin tum pipon po athike la bangso poho pipo si arlo so mar pha bak long le ma la bangso puthake poho ke pinso apura song long kipi hormu isiman thetan hormu jo sin tum arlo so mar mate basapi dum masam ne tum pipon thek pusin tum kedam tang Karbi Anglong Japra Langso pen Augustine Rongphar report Biswanath Karbi live. Tangde Pini adun Abirta non puthor angton pen langitha
All Party Hill Leader Conference Dhansari Constituency Committee atum patirpi ponsi mass joining program amay ke pamanpon. Pini jangmi po ni phai ingkoy rakethom urmiyar ni anarlo por phai krehini malompen lakha kresir kep Dhansari Constituency ke parlo serlong 2 polling station angkang rong milia towar kok plialong APHLC pen mass joining program ajay mek ke pamanpon. Labangso mass joining along ASDC pen bangpho Congress I pen bangpho atum APHLC aphan aning kache thepar pick ajok Mohan Singh Tokbi APHLC a candidate ang noche paklang dunsi jakong pabad dunlo. Mohan Singh Tokbi pen kaning jepon ke APHLC kache pahay ji aphan cyclem bomlo lapen kadu kawe pharman trokner kep troksir kep an patang tanglo lapen rat atum jokta aning kache thedun aphay batpon bomlang puta ning jepon. Halapu independent a candidate atuma phan thang ta ningche thedu nang ne athe pima latum ke angko rave rat le latuma phan pahai pusita laki mo BJP along si chepa ogdun etpo lalote non koson si rat ke sungma lason thot si chetong po pusi rat aphan than mum ponlo. Pini along kado kawe bang pharo isiso se armuje tong dunsi APHLC long live JI kathar long live ko hang taramsi rong mili towar kok along par omplupsi RD dojot pen mass joining program amay mesen pen paman ponlo. Puthak nangli candidate hin pen hek pen so jai thatte Pini meeting mangke 100% success iko lapen ke non ditum doni dolang meeting la ikrong na thu dolang lapen ke donsri do tholang meeting do thi lapen ke da Panbari area dolang lapen ke mohende jua lan velo ni tumangke 80% mangke success lo lapen dak ni litibong independent candidate miso terang pi potum lapen ke Eldrin Pator bahai tumangke ani yokaweng se lagi BJP chamsang se atum ke lapen rat family choning rilo latum bhai ke kroilo pute Karbi along ri ke kiwir lo Karbi khae kiwir lo lasi la independent candidate atum pen ke chire nangpo latum pan bhut pipeda nangpo latum pan paremdat nangpo la APHLC a candidate phansi hajas bhut pen pahay nangpo pusi rat phan choning ri lo Lada bangke non nililang elo 90% amake support long lo rong asar rupasar penseng lok rong ambasapi lapen public rong asar doan sita dak nang cirap nang cito dun lablo along tin ni tumdam tani tumhan welcome kuriang selo lasi ladak bangke ni tumsi rat tumaning nang cit hello lapen dak main ke development awepin rat atum da theglong lo BJP timpulo development peace development pu hangjo sita daket thang ta wi Karbi anglong daldali pen Pradeep Rongphar report Biswanath Karbi live. Tangde Pini adun tho Abirta non puthor angton pen langitha. Karbi along rialong Prime Minister Narendra Modi ke Vangjipura Mahamaya BJP Mandal Committee atum along maikang nipadopon. Foreign Singh Be Jindabad Foreign Singh Be Jindabad Dr. Turiram Rohan Jindabad Dr. Turiram Rohan Jindabad Dorsing Rohan Jindabad Dorsing Rohan Jindabad Bolo bolo Bharat Mata ki Bharat Mata ki Non ke Vangji jangmi poni phai ingkoi raner cap arni Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi anglong nang kahumri jiahut rat amai pi ke pang nialong ongdung armula kha krepo Mahamaya MSC constituency pen ka chitong dun pedjia pharman Mahamaya BJP mandal atum pen patir pi ponsi Mahamaya angkang along maikang nipadupon
Bangso amay ahut aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetong dun lapen man peng aluhi aman pen Mondolamay Pupur Noingti Kongchun Bang Babu Tiso Ward Commissioner Lawrence Rongpi lapen Mohila amay pi Bimola Phangchupi pen Danglok Ongdun aman kedo BJP Klembang Phubang Phiatum chetong dun pen Mayalong RDP dun ringti Laso ahut Josimit non kevangji jangni poni phai inkoi raner cap arni Indian Prime Minister Narendra Modi kevang amai pialong ongdung arat pen kachetong dun pejia phansi kachethan dam RDP pon lapen kedun nangji arona teng hai hui alam the than pon जिंदाबाद जिंदाबाद लुसिंग तेरोन जिंदाबाद हरन सिंह बे जिंदाबाद हरन सिंह बे जिंदाबाद डॉक्टर तुरीराम रोहांग जिंदाबाद डॉक्टर तुरीराम रोहांग जिंदाबाद दर्सिंग रोहांग जिंदाबाद दर्सिंग रोहांग जिंदाबाद बोलो बोलो भारत माता की News Desk report Biswanath Karbi live Tangde Pini prime time Abirta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.